Quoi qu'il s'offre à nos yeux, n'en ayez point d'effroi. De ma grotte surtout, ne sortez qu'après moi. Sinon, vous êtes morts. Vous voyez déjà apparaître, sous 2 fantômes vains, votre fils et son maître. Oh Dieu, je sens mon âme après lui s'envoler. Faites-lui silence et l'écoutez parler. Quoi? Monsieur, vous rêvez? Et cet Amotène, après tant de grands faits, semble être encore en peine. N'êtes-vous point lassé d'abattre tant de guerriers? Soupirez-vous encore après quelques nouveaux lauriers? Il est vrai que je rêve et ne saurais résoudre. Lequel des deux je dois le premier mettre en poudre? Du grand Sophie de Perse ou bien du grand Mongol? Et de grâce, monsieur, laissez-les vivre encore. Qu'ajouterait leur perte à votre renommée? Et puis, quand assemblerez-vous votre armée? Mon armée? À poltron, à traître! Pour la mort. Voilà donc que ce bras ne soit pas assez fort. Le seul prix de mon nom renverse les murailles, défait les escadrons et gagne les batailles. D'un seul commandement que je fasse pour la parc, je dépeuple l'État, le plus heureux. La foudre est mon canon, le destin mes soldats. Je couche d'un revers 1000 ennemis à bas. D'un souffle, je réduis leur projet en fumée. Et tu m'oses parler cependant d'une armée? Donnons, ils sont ensemble. Oh Dieu, qu'il a entendu! Madame, sauvons-nous! Hélas, il est perdu! Mon amour! Madame, je suis mort, et votre amour fatal d'un indigne coup aux enfers me dévale. Je meurs, mais je me trouve heureuse en mon trépas. Puisqu'en mourant, je retrouve tes pas. Florélam est absent, mais durant son absence, c'est là comme les siens punissent ceux qui l'offensent. C'est lui qui, par nos mains, vous envoie à tous deux d'un injuste châtiment. À vous livrer le feu. Réponds-moi, cher époux. Au moins une parole. Son effet, il expire, et son âme s'envole. Bourreau! Vous ne l'avez massacré qu'à demi. Il vit encore en moi. Saoulez son ennemi, achevé de m'arracher la vie. Ça, ma mort n'est pas bien assouvie. Madame, c'est donc vous? Oui, qui court au trépas. Votre heureuse rencontre épargne bien au bas. Après avoir défait le prince Florélam d'un ami déloyal et d'une ingrate femme, nous avions ordre exprès de vous aller chercher. Mais que voulez-vous de moi, traître? Il faut marcher. Le prince, dès longtemps amoureux de vos charmes, dans un de ses châteaux, veut essuyer vos larmes. Sacrifier plutôt ma vie à son courroux. Madame, c'est perdre temps. Il veut parler à vous. Ainsi, de notre espoir, la fortune se joue. Tout cela vous s'abaisse au branle de sa roue. Et son ordre inégal qui régit l'univers au milieu du bonheur, à ses plus grands revers. Cette réflexion malpropre pour un père consolerait peut-être une douleur légère, mais après avoir vu mon fils assassiné,
mes plaisirs foudroyés, mon espoir ruiné. Je dans si grand coup l'âme bien peu blessée, qui de pareils discours m'entraient dans la pensée. Hélas, dans sa misère il ne pouvait mourir, et son bonheur lui seul l'a fait périr. N'attendez pas de moi des plaintes davantage. La douleur qui se plaint cherche qu'on la soulage. La mienne court après son déplorable sort. Adieu, je vais mourir puisque mon fils est mort. D'un juste désespoir, l'effort est légitime. Et de le détourner, je croirais faire un crime. Oui, suivez ce cher fils, sans s'attendre à demain. Mais épargnez du moins ce coup à votre main. Laissez faire aux douleurs qui rongent vos entrailles. Et pour les redoubler, voyez ces funérailles. Ah bah c'est bon, hein. Ça a été prêt, non? Ah, c'est une bonne recette. Faut se faire du vin, c'est la fête là. Que vois-je? Chez les morts, compte-t-on de l'argent? Voyez si pas un d'eux se montre négligent. Je vois Clin d'or. Adieu, quelle étrange surprise. Je vois ses assassins. Je vois sa femme Élise. Quel charme en un moment étouffe leur discorde pour rassembler ainsi les vivants et les morts. Ainsi, tous les acteurs d'une troupe comique, leurs poèmes récités partagent leurs pratiques. L'un tue, l'autre meurt, et l'autre vous fait pitié. Mais la scène préside à leur inimitié. Leurs vers font leur combat. Leur mort suit leurs paroles. Et sans prendre intérêt en pas un de leur rôle. Le traître et le trahi, le mort et le vivant, se trouvent à la fin amis comme devant. Votre fils et son train ont bien su, par leur fuite, d'un père et d'un prévôt, éviter la poursuite. Mais, tombant entre les mains de la nécessité, ils ont pris le théâtre en cette extrémité. Mon fils, comédien? Je meurs, mais je me trouve heureuse dans mes trépas. Puisqu'en mourant, je retrouve tes pas. Bourreau! Vous me l'avez massacré qu'à demi. Il vit encore en moi. Saoulé son ennemi, achevé de m'arracher la vie. Sa mort. Puis pardon. Ça y est, sa mort n'est pas bien respirée. Tenons, ils sont ensemble. Dieu, qu'ai-je entendu? C'est parti. Dieu, je vais mourir puisque mon fils est mort. D'un juste désespoir. Et de le détourner, je croirais faire un crime. Oui, suivez ce cher fils, sans s'attendre à demain. Mais épargnez du moins ce coup à votre main. C'est Matamor, moi. Je sais pas quoi dire. Mais si tu me fais chier, t'es mort, ok? Voilà. Avec Matamor? On est morts tous.